¿Qué onda? ¿Cómo andan? Pues aquí, en el parque, esperando para irme a entrenar. Creo que es ahorita temporada de lluvias en la Ciudad de México y digo, la verdad está del asco porque aquí suele llover en las tardes y pues te jode si tu horario de como de libre para hacer tus cosas personales es en la tarde porque es cuando llueve y entonces pues, todo se jode, ¿no? Pues tienes que esperar los fines de semana cuando tienes libre en las mañanas o hacer las cosas muy de noche. Pero pues aquí en la Ciudad de México es un poco complicado. Así que bueno, pues a esperar en lo que vienen por mí para ir a entrenar. Y pues cuídense, saludos.